kröfurnar á bankana eru enn til staðar og ekki bara eru til staðar ennþá, þær eru búin að skipta hendur að langmestu leyti. 80-90% af þessum kröfum eru núna ekki lengur hjá þeim sem að töpuðu á því að lána gríðarlegt fjármagn til Íslands. Þær eru hjá vogunarsjóðum, svokölluðum hrægammasjóðum, sem hafa hagnast gríðarlega á því að kaupa upp þessar kröfur og gerðu það vitandi að þeir kæmist aldrei með allt þetta fjármagn út aftur, vegna þess að þeir voru að kaupa kröfur og gjaldþrota fyrirtæki í landi sem var í gjaldeyrishöftum. Þess vegna hefur alltaf verið talað að þyrfti að fara í nauðungarsamninga við kröfuhafana, að beinlínis talað það frá upphafi að það þurfi að semja við þá með hvaða hættir fara út. En munum við græða í leiðinni 200 milljarða eða 300 eða hvað það sem Framsóknarflokkurinn er að lofa og þannig gera þetta allt saman bara gjaldfrjálst fyrir ríkissjóð? Það er fugl í skógi, hann er ekki í hendi. Síðan varandi að þetta sé á einhvern hátt óábyrgt, ég svaraði nú reyndar hérna áðan, þannig að þar spörum við tíma. Formaður Sjálfstæðisflokksins reyndar heldur því fram að þetta sé fugl í skógi, þannig að það sé ekki á þetta að treysta. Vandamál er bara að þessi fugl Það er þannig, þú talar sjálfur að þetta séu samningar. Já, þetta eru samningar, en vandamál er að fuglinn er hrægamur og við þurfum að grípa hann áður en hann fer í hreiðrin.